أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гущӏэгъушхуэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну, муслъымэну, си лъэпкъэгъуу, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Иджыри зэ мыпхуэдэу зы жэщ лъапӏэ, зы зэман лъапӏэ дызыхуэзгъэзэжа Тхьэуэ закъуэм фӏыщӏэшхуэ, кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ хузощӏыр. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Ныщхьэбэ ди мурадыр аращ, Тхьэм жиӏэмэ, мазэ лъапӏэхэр къэблэгъауэ, къихьэну. Мис апхуэдэу щытщикӏ, ныщхьэбэрей ди уазым, ди уэршэрым, Тхьэм жиӏэмэ, мы мазищ лъапӏэм фӏыгъуэу, хъейру, берычэту, дахагъэу, фӏыгъуэу хэлъым дытепсэлъыхьыну апхуэдэ мурад диӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мыпхуэдизу мы зэман лъапӏэхэр, мы жэщ лъапӏэхэр зытехуу, зэуӏуу муслъымэным куэдрэ къытхуихуэу щытыркъым. Ар зищӏысыр сытыр жыпӏэну щыту щытмэ, псом япэрауэ лъапӏэныгъэкӏэрэ ислъам диным и деж Мэрем пшыхьым хуабжьу лъапӏэныгъэ щиӏэщ. Мэрем пшыхьыр къыщихьам и деж муслъымэнхэр, псоми хуэмыдэу ди лъэпкъым, ди адыгэ лъэпкъым муслъымэнхэм дытепсэлъыхьынщи, Мэрем пшыхь куэд щӏагъуи къагъанэркъым, и лъапӏэныгъэм къыбгъэдэкӏкӏэрэ, е я щхьэ щхьэкӏэрэ, е я дунейм ехыжа щхьэкӏэрэ, Е сытми ауэ и псапэм щыгугъурэ мэрем пшыхьхэм и деж гъунэгъухэм, ӏыхьлыхэм, благъэхэм жьэрымэ нэхъ мыхъумикӏ зыгуэрэ хуамышийу къагъанэркъым. Нтӏэ, мис ныщхьэбэрей, ныжэбэрей жэщым лъапӏэныгъэ ӏэджэ зытрихьащ. Лъапӏэу дызэджэр. Псом япэрауэ жыхуэтӏа жэщ лъапӏэ, пщыхьэщхьэ лъапӏэр мэрем пшыхь. Мэрем пшыхьыр ислъам диным и дежкӏэри лъапӏэныгъэ зыгъуэтауэ зы пшыхьщ. Етӏуанэрауэ Рэджэб мазэм щыщӏидзэ пщыхьэщхьэу мис апхуэдэу ирихьэлӏащ. Еплӏанэрауэ мазищ лъапӏэкӏэ дызэджэ Рэджэб, Шэбан, Рэмэдан мазэу мазищ лъапӏэкӏэ дызэджэм япэрей пшыхьу мис апхуэдэу ирихьэлӏащ. Псоми хуэмыдэжу Ислъам диным и дежкӏэри лъапӏэныгъэ щигъуэта ди бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуным и хьэдис лъапӏэхэми къыщыхэща мис ныщхьэбэрей жэщыр Рэгъэӏиб жэщкӏэ дызэджэжыр. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зиӏэ пщыхьэщхьэ куэд, зэман куэд, жэщ куэд дэ муслъымэным куэдрэ къытхуихуэу щытыркъым. Зэкӏэлъыхьэужьу, зыр зым и гущӏыӏукӏэрэ зытрихьэжу, зытеувэжу. Аращикӏ, мис мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зыгъуэта, мис мы пщыхьэщхьэ дахэм дыхэзыгъува, мыбы дыкъэзгъэса, мыр дэзгъэлъэгъуа, мыр къыдэзыпэса ди Тхьэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкур дэтхэнэ зымикӏ худощӏыр Тхьэм жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуауэ си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Рэгъэӏиб жэщ щыжытӏэм и деж. Рэджэб мазэ, Шэӏбэн мазэ, Рэмэдан мазэ мы мазищ лъапӏэ щыжытӏэм и деж, шэч хэмылъу мис мыбыхэм муслъымэнхэм и дежкӏэрэ, ислъам диным и дежкӏэрэ пщӏэшхуэ иӏэу мис апхуэдэу щытыр, икӏи лъабжьэшхуэ иӏэу мис апхуэдэу щыщытыр. Псоми хуэмыдэу къыхэзгъэщыну сызыхуейр аращикӏ, ислъам диным и мызакъуэу, ислъам диныр къэкӏуэн ипэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр бегъымбар мыхъу ипэ, Къурӏэн лъапӏэр къэмыкӏуэ ипэ, ислъам диныр къэмыкӏуэ ипэ, мис хьэрып щӏыналъэ жыхуэтӏэм, Шам лъэныкъуэмкӏэрэ, Хьэлэб лъэныкъуэмкӏэрэ, хьэрып щӏыналъэ лъэныкъуэмкӏэрэ щыӏэ цӏыхухэмикӏ джахилиекӏэ дызэджэ зэманым щыгъуэ щыпсэуахэм я дежкӏи, мы мазищыр къыщынэблэгъам и дежкӏэрэ, а мазищым иӏэ лъапӏэныгъэм теухуауэ сыт хуэдэ щӏэпхъаджагъэрикӏ, сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэрикӏ къагъанэхэу щыта, ямылэжьу щыта. Кӏуэ уеблэмэ цӏыхум сыт щыгъуэ зэмани сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэрикӏ илэжь хъунукъым. Цӏыхум, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэуэ закъуэм дэ мы дунейм цӏыху щыфэт диӏэу дыкъытригъува, икӏи акъыл къыдита, гупсысэ къыдита. Абы ипкъ иткӏэрэ, цӏыхум и гъащӏэм къриубыдэ сыт щыгъуэ зэманми и кӏуэцӏкӏэрэ мыхъумыщӏагъэ илэжь хъунукъым, ӏэщӏэкӏ хъунукъым. Ауэ, псоми хуэмыдэу, мис мы зэман лъапӏэхэм и деж, мис мы мазэ лъапӏэхэм и деж, мис мы уахъты хэхахэм и деж, адрей махуэхэм, адрей зэманхэм, адрей мазэхэм хуэмыдэу, нэхъри нэхъ зыхуэсакъыну, нэхъри нэхъ дызыхуэсакъыну дэтхэнэ зымикӏ ди къалэну зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэ. Аращикӏ, Ислъам диныр къэкӏуа иужькӏэрэ лъапӏэныгъэ зыгъуэта мис мы мазищым ислъам диныр къэмыкӏуэ ипикӏ мис апхуэдэ лъапӏэныгъэ цӏыхухэм иратауэ щыта. Уеблэмэ джахилие жыпӏэмэ, сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэри, сыт хуэдэ къуейщӏеягъэри щалэжь зы зэман жиӏэуращ нтӏэ. Мис а зэманыгъуэр щыщыӏамикӏ Рэджэб, Шэӏбэн, Рэмэзаныр къыщынэблэгъам и деж а зэманым щыпсэуа цӏыхухэм ящӏэт ар, а щӏыпӏэм щыпсэуахэм. Хьэкъыу пхыкӏауэ, а мазищым щыщӏидзам и деж а мазэ ещанэм и кӏэр иухыхукӏэрэ зымикӏ зы мыхъумыщӏагъэ зэримылэжьынур. Я щхьэкӏэ, я псэкӏэ я мылъкукӏэ, я дуней тетыкӏэкӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏэри мамырыгъэ щыӏэу мис апхуэдэу зы зэман зэрыщыӏэр ящӏэу, мис апхуэдэу гуфӏэжу, тхъэжу, жэнэтым хуэдэу жыхуиӏэу, мис а мазищым и кӏуэцӏым апхуэдэрэ псэухэу щыта. Икӏи ислъам диныр къэкӏуа иужькӏэрикӏ Мис а зэманым къыпищэжу мыдэкӏэикӏ, дэ муслъымэнхэмикӏ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ къызэрытлъигъэӏэсыжам хуэдэу, ислъам диным и дежикӏ Рэджэбым, Шэӏбаным, Рэмэдан мазэм лъапӏэныгъэ щигъуэтащ. Лъапӏэныгъэ щигъуэтащ. Икӏи псоми хуэмыдэу мис мы Мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ, мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ егъэлеяуэ уахъты лъапӏэхэр, жэщ лъапӏэхэрикӏ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыхэтым абыхэмикӏ гу лъыдигъэтауэ икӏи гьиду дгъэлъэпӏэн хуейуэ къызэрытхуигъэнарикӏ. Ахэри Тхьэм жиӏэмэ, а зэман лъапӏэ, жэщ лъапӏэхэрикӏ, мис ахэрикӏ ди уэршэрым и кӏуэцӏкӏэрэ къыхэдгъэщыну апхуэдэ мурад щыӏэщ Алыхьым жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэш лъапӏэхэ. Нтӏэ, тхыдэм и кӏуэцӏкӏэрэ, тарихъым и кӏуэцӏкӏэрэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зыгъуэта мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхухэм сыт хуэдэ щӏэпхъаджагъэри къагъэнауэ щытащ жыдоӏэрикӏ иджыпсту дытопсэлъыхьыр. А зэманым цӏыхум ӏэщэри, сэщӏэмыгъуэрэ джатэри, къамэри, сэри, сэшхуэри, дыгъуэнри, зэуэнри, бэнэнри, сыт зищӏысри къагъанэу щыта? Сыт абы дызэреджэр джахилие? Цӏыхухэр мыхъумыщӏэу щыпсэу зы зэман. Зы уэхъыт жытӏэу мис аращ. Нтӏэ, къикӏыр. Нтӏэ, иджыпсту дыщыпсэу зэманым мо зэ девгъэгупсыс. Джахилиекӏэ мыхъумыщӏагъэ щалэжь зыми зыри къызыгурымыӏуэ жыхуиӏэ зэманымрэ технологием Алыхьым ещӏэрикӏ Тхьэм мы дуней къызэригъэщӏрэ нэхъ лъагэ дыдэу зынэсыпхъэм и дей нэсарэ пэт, цӏыхухэр нэхъ губзыгъэ дыдэ хъуарэ пэт, а зэманым цӏыхум гущӏэгъуу яхэлъамрэ иджырей зэманым цӏыхум цӏыхур гущӏэгъуншэу къызэрынамрэ мо зэ зыпыдывгъэлъытэ, Алыхьым жиӏэмэ, пэжӏэ, мо зэ зыпыдывгъэлъытэ. Нтӏэ, псалъэм щхьэкӏэрэ Алыхьым ещӏэрикӏ щапхъэ къэтхь хъуну къыщӏэкӏын, мис, нобэ Палестиным щекӏуэкӏ зауэшхуэр, пэжӏэ, Филистиным щекӏуэкӏ зауэшхуэр. Зы зэман мы мазищыр къыщихьам и деж цӏыхухэр мамыру псэуауэ щытащ, жыдоӏэр дытопсэлъыхьыр. Нтӏэ, иджыпсту дызыхуэкӏуа зэманым цӏыхум сыт хуэдэ хъугъуэфӏыгъуэри ялъэгъуа зы зэман дыщыпсэурэ пэт, а щӏыпӏэм тхьэмыщкӏагъэу щекӏуэкӏыр. Цӏыхур щеплъым и деж и псэр иубыду, и бзэр иубыду, и акъылыр увыӏэу, и нэпсыр къыфӏыщӏэщэщу, и гур узу, деплъыну тхуэмышэчу, арщхьэкӏэрэ а мыхъумыщӏагъэм и курыкупсэм щыпсэу ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр, ди бынхэр, гьэзабышхуэр я щхьэ щылъу мис апхуэдэу щытщ. Илахи я Рэбби, зыри гущӏэгъу щымыӏэжура? Зы цӏыкӏу гущӏэгъу щымыӏэжура? Аллаху Тэхьэлам хэлъ сыфэтхэм языхэзу гущӏэгъукӏэ дызэджэ сыфэтым языхэзу цӏыхум къытхилъхьа, къыдита сыфэтхэм языхэзри гущӏэгъуращ плъагъурэ, гущӏэгъуращ. И лъэпкъым, и фэм, и фӏэщхъуныгъэм емыплъауэ цӏыхум гущӏэгъу иӏэн хуейуэ мис апхуэдэу щытщ. Арщхьэкӏэрэ нобэ интернетым, нобэ телевизионхэм сэ сщӏэ мыгъуэрэ хъыбархэм дыщеплъым и деж жытӏэн дымыгъуэту мис апхуэдэу дыкъызыхуонэ, мис апхуэдэу дыкъызытонэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мелуанитӏ, мелуанитӏрэ ныкъуэрэ хуэдиз зы щӏыпӏэ щыпсэу цӏыхухэм я гущӏыӏум мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ тонн мин бжыгъэхэр, тонн мин блыщӏ нэблагъэ цӏыху цӏыкӏум я гущӏыӏум трагъэщэщауэ мис апхуэдэурэ къетыр, Илахи я Рэбби. Цӏыхуагъэр дэнэ здэщыӏэр? Гущӏэгъур дэнэ къыздыщынар, Илахи я Рэбби? Нтӏэ. Мис абдежым щыпсэу цӏыхухэм и кӏуэцӏкӏэрэ 1300 тхурэ хуэдиз иукӏауэ хъыбархэм дыщодаӏуэ. И нэхъыбэр сабийуэ, и нэхъыбэр цӏыхубзуэ, и нэхъыбэр лажьэ зимыӏэ цӏыхуу хэкӏуэдаурэ мис апхуэдэурэ хъыбархэр къытӏэрохьэр. Аращи, дрогузавэ. Бомбэу, ӏэщэу ирадзыхауэ иракӏутэхам и куэдагъымрэ абы цӏыхуу хэкӏуэдамрэ щызэпэплъытэм и деж цӏыху яукӏа къэсыхукӏэрэ тонн, тоннищ хуэдизкӏэрэ и щхьэм ираутӏыпщхьэхауэ мис апхуэдэу къегъэлъагъуэр. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, мис щӏэныгъэмикӏ, гьилыммикӏ, гъащӏэмикӏ, технологиемикӏ мыпхуэдизу зыщиӏэта зы зэман цӏыхур щхьэ мыпхуэдизу цӏыхуагъэм дикӏауэ пӏэрэ? Аллаху Тэхьэлам къыдита, Аллаху Тэхьэлам къыдипэса а сыфэт нэхъ лъапӏэ дыдэу диӏэр щхьэ тфӏэкӏуэдауэ пӏэрэ? Цӏыхуагъэ сыфэтыр, цӏыхуагъэ теплъэр, гущӏэгъур тхьэ тфӏэкӏуэдауэ пӏэрэ, Илахи я Рэбби? Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам долъэӏур икӏэщӏыпӏэкӏэ, икӏэщӏыпӏэкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм дыкъызэригъэщӏа цӏыху сыфэтым диту, мис мы къытхуэна ди гъащӏэр цӏыху сыфэтым диту, гущӏэгъур дгъуэтыжауэ ди гъащӏэр етхьэкӏыну Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏыну долъэӏур си къуэш лъапӏэхэ. Аращикӏ, мис мы жэщ лъапӏэм и хьурмэкӏэрэ, мис мы жэщ лъапӏэм, мис мы уэхъты лъапӏэм и хьэтыркӏэ и хьурмэкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм зыхуэдвгъэгъазэ, мис мы жэщ лъапӏэмикӏ Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ. Мыпхуэдизу зэман лъапӏэр зыр зым и гущӏыӏу иту, зыр зым и гущӏыӏу иту щызыхуигъэзакӏэрэ, псори Алыхьым жиӏэмэ. гуэныхьлыуэ дыщытыркъым. Зэзэмызэххэ нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, гуэныхьыншэхэр Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм и деж и лъэӏум, и дуӏам, и хъуэхъум къезмыгъэзэжынхэр щыӏэщи, си къуэш лъапӏэхэ, ягъэ кӏынӏым, сыныволъэӏур, мис мы жэщ лъапӏэм и хьэтыркӏэ, мы жэщ лъапӏэхэм, мы зэман лъапӏэхэм, мы уэхъты лъапӏэхэм и хьурмэкӏэ и хьэтыркӏэрэ ныжэбэрей жэщыр сытмикӏ ауэ дывмыгъакӏуэ. Ди гур тӏэкӏу нэхъ щабэ дывгъэщӏыж, тӏэкӏу зыкъыдывгъэщӏэж, тӏэкӏу ди пӏэ, ди фэ дивгъэувэжик, Тхьэм жиӏэмэ, мы дунейм къыщыхъу мы мыхъумыщӏагъэхэм теухуауэ, мы зауэ-банэхэм теухуауэ Аллаху Тэӏалам зэрытхузэфӏэкӏрэ дуӏа хуэдывгъэщӏыр, зэрытхузэфӏэкӏрэ тэубэ хуэдывгъэщӏыр, зэрытхузэфӏэкӏрэ ди лэжьыгъэхэм хэдывгъэгъахъуэ, инша Аллах. Аращ, си къуэш лъапӏэхэ, мазищ щыжыпӏэм и деж, мазищ лъапӏэ щыжыпӏэм и деж, ди сабиигъуэхэм и дежкӏэрэ дощӏэжыр пэжӏэ. Ди анэхэм, ди адэхэм, ди нанэжьхэм, ди дадэжьхэм, ди адэкъуэшхэм, мо ди хьэблэхэм, ди уэрамхэм дэсу хьэжы нанэ цӏыкӏухэм, хьэжы дадэ цӏыкӏухэм пэжӏэ, псоми адрей зэманхэм хуэмыдэу мы мазищыр Рэджэб мазэр къыщихьам и деж, Аллохь, Алыхь, адрей махуэхэм хуэмыдэу мо тӏэкӏу нэхъ нэжэгужэ къэхъурэ мазищ мазэр къихьащ жаӏэрэ, Бисмиллахь жаӏэрэ яублэрэ Рэджэб мазэм япэ махуэм дей щыщӏадзэти, Рэмэдан мазэм и кӏэухым нэсыхукӏэрэ мазищыр зэкӏэлъхьэпузу, зэкӏэлъыпыту янэщӏу щыта. Ислъам диным мыпхуэдэу зы хабзэ иӏэ жыпӏэу щыту щытмэ, иӏэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм къытхуигъэнауэ зы хьэдис зы псалъэ е и ӏэщхьэб лъапӏэм абы далъэгъуауэ мазищыр зэкӏэлъыхьэужьу инэщӏауэ щыхьэт техъуахэу тхыдэм зы щӏыпӏи зыри къыщыкӏуэркъым. Нтӏэ, арщхьэкӏэрэ, къыщымыкӏуэ щхьэкӏэрэ Унэщӏ хъун мазищыр зэкӏэлъыхьэужьу, хьэмэрэ унэщӏыныр гуэныхь жыпӏэу упщӏэ къэкӏуэнкӏэри мэхъур. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ, фи узыншагъэкӏэ фыпэлъэщу щыту щытмэ, зэманкӏэ фыкъикӏыу щыту щытмэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ хабзэу щыдмылъэгъуауэ щыту щытмикӏ, Мыдрей мазитӏым фынэщӏа иужь, фезэшауэ, фыкъаруншэу, нэщӏ мазэм фынэсрэ, Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ фынэщӏыну зэран хуэмыхъуу щыту щытмэ, мазищыр зэкӏэлъыхьэужьу унэщӏу щыту щытмикӏ, абыикӏ псапэшхуэ къриблэжьынущ, Тхьэм жиӏэмэ, шэч хэмылъу. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам Нэхъыфӏ дыдэу илъагъу гьибадэтхэм, къалэнхэм языхэзрикӏ нэщӏ исынращ, псоми хуэмыдэу псапэ нэщӏ е суннэ нэщӏ унэщӏыныр Аллаху Тэхьэлам икъукӏэ къегуэпэкӏыу мис апхуэдэу зэрыщытрикӏ зыщыдымыгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэш лъапӏэхэ, мис мы мазэ лъапӏэхэр щӏидзащ. Мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏым щӏэзыдзапхъэ ди бынхэм щыщ, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэм щыщ. Мис мы гъэм илъэс пщӏыкӏутӏ, пщӏыкӏущ, пщӏыкӏуплӏым нэсауэ, нэщӏ мазэ, Рэмэдан мазэ къыщынэсам и дей, нэщӏыпхъэхэм и дежкӏи Зэрызагъэсэным, акъылкӏэ, ӏэпкълъэпкъкӏэ, сэ сщӏэрэ психологикӏэ зыхуагъэхьэзырыным и дежкӏэри хуабжьу нигьмэтышхуэщ, хуабжьу хъугъуэфӏыгъуэшхуэщ мы мазищхэрикӏ. Нтӏэ, ахэрикӏ Рэмэдан мазэм хуэдгъэхьэзыру, нэщӏыр зиӏысыр къагурыдгъаӏуэу, гъэмахуэ махуэм хуэдэуи махуэ кӏыхьыркъым иджыпсту ди зэманхэрикӏ. Нэху мыщу жэщ мэхъу жыхуиӏэм хуэдэщи, Тхьэм жиӏэмэ, Мис мы зэман кӏэщӏхэм и кӏуэцӏкӏэри, мис а ди бынхэр нэщӏыным, ислъам диныр къалэн зыщыхъуа ныбжьым нэса ди пхъу цӏыкӏухэр, ди хъыджэбз цӏыкӏухэр, ди къуэрылъху, ди пхъурылъху цӏыкӏухэр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, Рэмэдан мыслым, Рэджэб мазэм, Шабан мазэм, ипэхэм и дежкӏэрэ махуэ зыбжанэ, махуэ зырыз хуэдэ, икухэм и деж. махуэ зыбжанэ, махуэ зырыз хуэдэу, икӏэхэм и деж махуэ зыбжанэ, махуэ зырыз хуэдэу дгъэнэщӏурэ Рэмэдан нэщӏ мазэм ирихьэлӏэу щыту щытмэ, нэхъ къемыхьэлъэкӏыу, акъылкӏи хуэхьэзырауэ, ӏэпкълъэпкъкӏи хуэхьэзырауэ, щхьэкӏи, гукӏи, псэкӏи хуэхьэзырауэ нэсынщикӏ, Рэмэдан мазэм и дежикӏ нэхъ къетыншыкӏыну къыщӏэкӏын Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, мис мы Рэмэдан мазэм ущыхуэкӏуэным и деж Рэджэб мазэмрэ Шэӏбан мазэмрэ икъукӏэ егъэлеяуэ хъугъуэфӏыгъуэшхуэ къызэрыдэкӏуэр Тхьэм жиӏэмэ, зыщыдывмыгъэгъупщэ, инша Аллах. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ мис мы мазэхэм ущынэсам и деж а нэхъ щапхъэ дыдэу дигъэлъэгъуа ӏуэхугъуэхэм языхэзыр и щхьэгъусэ Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуну Хьэӏишэт муслъымэнхэм ди анэм къиӏуэтэжу щыта закъуэрэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мис мы Рэджэб мазэм щынэсам и деж загъуэрэ илъэс зэмыщхьэм и деж загъуэрэ нэщӏын щыщӏидзам и деж зэи хэмышхэу мазэ псор нэщӏурэ ирихьэкӏын ди гугъуэт. Апхуэдизурэ хэнэщӏыхьыт, жиӏэурэ дилъэгъуаурэ дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ апхуэдэу щытщ. Загъуэрикӏ адрей илъэсхэм куэдыр зэрыхэнэщӏыхьам хуэдэу хэмынэщӏыхьу, сытми загъуэрэ зэзэмызэ хэнэщӏыхьурэ ирихьэкӏыурэ зэрыщытар Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым далъэгъуауэ Асхьаб лъапӏэхэм, мыдэкӏэ и унагъуэ, и щхьэгъусэхэм, дэхэм къытлъагъэӏэсыжауэ мис апхуэдэу щытщ Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, мы Рэджэб мазэм япэ мэрем пшыхьыр, нтӏэ, мис а жэщ лъапӏэ ныщхьэбэ, мис мы ныжэбэ, ныжэбэрей жэщ лъапӏэм Рэгъаиб жэщкӏэ деджэу Ислъам диным и деж лъапӏэныгъэ зыгъуэта жэщу, мис мы жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ гьибадэткӏэ епхьэкӏыну хуабжьу псапэшхуэ зэрызыхэлъыр къыхэгъэщауэ мис апхуэдэу щытыр. Загъуэрэ тхылъхьэмикӏ къызэрыкӏуэмкӏэрикӏ апхуэдэ еплъыкӏи зэрыщыӏэр, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэха и нэфӏыр зыщыхуарикӏ, Мис мы Рэгъаиб жэщым и анэм и фэм зэрыхэхуарикӏ, мис ари щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ къыщыхигъэщу мис апхуэдэу щытыр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мы мазищыр къыщынэблэгъам и деж Аллаху Тэхьэлам дугьа хуищӏу щыта, Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта, зэрызыхуигъазэр, Я Аллаху, я Рэб, уэ ди Тхьэ закъуэ, ди Тхьэ лъапӏэ! Рэджэб мазэмрэ Шэӏбан мазэмрэ и лъапӏэныгъэр къытлъыгъэӏэс. Мы мазитӏыр тхуэфӏын щӏы, я Рэбби, я Аллах. Адэкӏэ Рэмэдан мазэм дынэсыну, Рэмэдан мазэр нэщӏу итхыну, адэкӏэ Гьидым дынэсыну насып тхуэщӏ, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам зыхуигъазэу дугьа хуищӏу щыта. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и дугьа лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам къыдипэсауэ мис апхуэдэу щытщ. Мис, дынэблэгъащ, зы лъэбакъуэ фӏэкӏ къэмынэу жыхуиӏэм хуэдэу, дыпсэурэ нэху дгъэщу нэху дыкъикӏыу щыту щытмэ, пщэдджыжь мэрем махуэу Рэджэб мазэм Япэ махуэу Алыхьым жиӏэмэ къэдублэну мис апхуэдэу щытщ. Аращи, зыхузэфӏэкӏхэм и дежкӏэрэ зэрыхуэфащэм хуэдэу епхьэкӏыну икъукӏэ, икъукӏэ, икъукӏэ псапэшхуэ сэбэпынагъ хэлъщ Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр тепсэлъыхьу щыта мы мазэ лъапӏэхэм апхуэдэу жиӏэрт, жи. Рэджэб мазэр Аллаху Тэхьэлам и мазэщ. Шабан мазэр сэ си мазэщ. Рэмэдан мазэрикӏ си ӏуммэм и мазэщ, жиӏэурэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мис мы мазищ лъапӏэм мыпхуэдэу тепсэлъыхьу щыта, мыпхуэдэу иӏэту щыта, мыпхуэдэу игъэлъапӏэу щыта си къуэш лъапӏэхэ. Аращикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зиӏэ мы мазищым. зэрыхъукӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ дыхэӏэбэн хуейщ. Фӏы и лъэныкъуэкӏэ щхьэпэжын къытщыхъун и лъэныкъуэкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым къыхигъэщащ мис мыпхуэдэу. Хьэлэмэт икӏи гъэщӏэгъуэнщ. Икӏи къызыгурыӏуэм и дежкӏэрэ акъылрэ дэрсрэ псапэрэ зыхэпхын псалъэщ. Иджыпсту къывжесӏэну ди бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым и хьэдис лъапӏэр, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ апхуэдэу. Мыпхуэдэу жэщитху щыӏэщи, мы жэщитхум и кӏуэцӏкӏэрэ пщӏы дугьахэр, блэжь гьибадэтхэр, блэжь псапэхэр, уи лъэӏухэр, уи гъэгъуныгъэхэр къигъэзэнукъым, жиӏэри дахэм къытлъысыжауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, сыт а дэтхэнэра а жэщ лъапӏэхэр жыпӏэу къыхэбгъэщыну щыту щытмэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, псоми хуэмыдэу Рэджэб мазэм япэрей мэрем пшыхьыр Рэгъаиб жэщырщ. Илахи я Рэбби, нтӏэ, мис а жэщ лъапӏэр ныжэбэрей жэщ лъапӏэращ Алыхьым жиӏэмэ, а жэщ лъапӏэм языхэзыр. Етӏуанэу къыхегъэщыр Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым Шабэн мазэм епщӏыкӏутхуанэ жэщыр жиӏэри къыхигъэщащ. Епщӏыкӏутхуанэ жэщыр, Бэраӏэт жэщыр жиӏэри мис ахуэдэу къыпигъэуващ. Ещанэу къыхигъэщар мис аращи, мэрем пшыхь къэсыхукӏэрэ, жиӏэрикӏ. Мэрем пшыхь къэсыхукӏэрэ муслъымэным и дугьамрэ и хъугъуэфӏыгъуэхэмрэ Аллаху Тэхьэлам къабыл имыщӏу къригъэгъазэкъым, жиӏэрикӏ мис апхуэдэурэ тепсэлъыхьащ. Еплӏанэр нэщӏ мазэ гьид, нэщӏ мазэ гьид, адыгэр фошыгъу байрам, тыркур шекер байрам, нтӏэ Рэмэдан мазэм и гьид байрам жытӏурэ, мис ахуэдурэ дытопсэлъыхьыр, Алыхьым жиӏэмэ. Етхуанэрикӏ Къурмэн гьидым и пшыхьыр и жэщыр си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ Алыхьым жиӏэмэ, мис Аллаху Тэхьэлам а нэхъ лъапӏэныгъэ дыдэ зиӏэу къыдита жэщ лъапӏэхэм языхэзыр ныжэбэрей жэщ лъапӏэращ, нетӏикӏ зэрыжытӏам хуэдэу, къызэрытхэдгъэщам хуэдэу, Алыхьым жиӏэмэ, къызэрыхэдгъэщам хуэдэу, икӏи мэрем пшыхьу ирихьэлӏэрикӏ зы лъапӏэныгъэ игъуэтащ, икӏи Рэгъаиб жэщу ирихьэлӏэрикӏ зы лъапӏэныгъэ игъуэтащ, икӏи Рэджэб мазэм япэрей пшыхьу ирихьэлӏэрикӏ зы лъапӏэныгъэ игъуэтащ, икӏи Мазищ, Рэджэб, Шабан, Рэмэдан жыхуэтӏэ мазищ лъапӏэныгъэ зиӏэ мазищым и япэрей махуэу Алыхьым жиӏэмэ, мис апхуэдэу лъапӏэныгъэ игъуэтауэ, мис апхуэдэу щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис мы жэщ лъапӏэхэр сытмикӏ ауэ исраф дывмыгъэщӏыр. Нтӏэ, исраф дывмыгъэщӏыр. Дэ апхуэдизу гуэныхьлыщи цӏыхур, апхуэдизу дыгуэныхьлыщи, ди уазым и пэми къыщыхэдгъэща, динри, фӏэщхъуныгъэри, лъэпкъри зы лъэныкъуэкӏэрэ ебгъэкӏуэкӏыу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам дэ цӏыхуу дыкъигъэщӏащ. Цӏыху сыфэтым диту дыкъигъэщӏащ. Нтӏэ, аращикӏ, мис а цӏыху сыфэтым дызэритым и хьэтыркӏэрэ и хьурмэкӏэрэ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, ягъэ кӏынкъым, тӏэкӏу зыкъэдывгъэщӏэж, Алыхьым жиӏэмэ, тӏэкӏу зыкъэдывгъэщӏэж. Ди щхьэр мо ди ӏитӏым и зэхуакум дэтлъхьэрэ тӏэкӏу дызэгупсысыжын хуей. Мо Дыщегупсысым и деж, дыщыхэплъэм и деж, Илахи я Рэбби, динхэм и закъуэӏым, ислъам диным ит муслъымэнхэрикӏ, адэкӏэ дыщеплъым и деж сыт хуэдэ дину щымыӏэми, чристэн ирехъуи, журт ирехъуи. Цӏыхухэм езыр-езырурэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ философиеу къагупсысауэ динхэу, дин пэлъытэу щытхэри ирехъу, сыт хуэдэ лъэпкъри ирехъу, Илахи, я Рэбби, я Аллахьу зи закъуэ, лъэпкъыр лъэпкъым демыщхьыжу дыкъэна, муслъымэныр муслъымэным демыщхьу дыкъэнэжа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, апхуэдизу гъэщӏэгъуэну зы зэман, зы уахъты дрихьэлӏащи, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Дымыгузэвэнкӏэрэ зы ӏэмал имыӏэу мис апхуэдэу зы гузэвэгъуэ дитщ иджыпсту. Мис апхуэдэу зы гузэвэгъуэ дитщ иджыпсту. Лъэпкъ ӏуэхукӏэ ирехъу, бзэ ӏуэхукӏэ ирехъу, фӏэщхъуныгъэ ӏуэхукӏэ ирехъу, дин ӏуэхукӏэ ирехъу, гъащӏэ ӏуэхукӏэ ирехъу. Аращи, сыт и лъэныкъуэкӏэри мозэ дыщемыгупсысым и деж Егъэлеяуэ цӏырхъ дыхъуа, егъэлеяуэ цӏырхъ дыхъуащи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, ягъэ кӏынкъым, мо тӏэкӏу зыкъэдмыщӏэжынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Нтӏэ, аращи, мис мы жэщ лъапӏэхэр, мис мы уахъты лъапӏэхэр зы пэублэ, зы щхьэусыгъуэ тхурехъу Алыхьым жиӏэмэ, мы жыхуэтӏа ӏуэхугъуэми, Тхьэм жиӏэмэ, икӏэщӏыпӏэкӏэрэ Дэ езыр-езыру зыкъэдмыщтэжым, дэ езыр-езыру зыкъэдмыпщтэжу щыту щытмэ, хэт мыгъуэ дэ сыт зыгуэрэ къытхуищӏэн? Аращикӏ, мыпхуэдизу дыдэхуэхащи, Алыхьым жиӏэмэ, сыт жиӏар адыгэм цӏыхур, лӏыхъужьыр къыщытэджыжыр здэджэла щӏыпӏэм и деж, жиӏэри мис апхуэдэу жиӏащ. Аращ Алыхьым жиӏэмэ, Мис нобэ сыт и лъэныкъуэкӏэри дыдэхуэхауэ мис апхуэдэу щытщи, щӏэрыщӏу дэр-дэрурэ зыкъэдмыщӏэжынкӏэ, зыкъэдмыӏэтыжынкӏэрэ зы ӏэмал диӏэркъым. Нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу ар ирей лъэпкъ ӏуэху, Ар ирей дин ӏуэху. Ар сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи, ар ирей хабзэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи Аллаху Тэхьэлам дэхэм къыдипэса хъугъуэфӏыгъуэу, ӏэщӏыб тщӏа, тӏэпыхуахэр щӏэрыщӏу къэдмыщтэжынкӏэ, зыпкърыдмылъхьэжынкӏэрэ зы ӏэмал диӏэркъым, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ Жэщ лъапӏэу хэтхэм дытепсэлъыхьа пэжэ, Рэгъаиб жэщыр, Бэраӏэт жэщыр, Мигьрадж жэщыр, Алыхьым жиӏэрэ дыпсэу дынэсу щыту щытмэ, Къэдыр жэщыр, абы и кӏуэцӏхэмкӏэрэ тхьэмахуэ къэсыхукӏэрэ Мэрем жэщу хъуар зы къэмынэу плъагъурэ, лъапӏэныгъэ защӏурэ Тхьэуэ закъуэм къыщӏигъэщӏар мыхэр къыщӏыдипэсар Я Аллахь, сщӏэ мыгъуэрэ, зыкъэтщӏэжыну пӏэрэ? Мо зыгуэрэ зэ дызыщӏэгупсысэжыну пӏэрэ? жытӏэу къэдгъэзэжын папщӏэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум къыбгъэдэкӏыу дэхэм къыдитауэ зы ӏэмалу мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, Тхьэуэ закъуэм къытхуигъэфэща, къыдита мы ӏэмалыр ӏэщӏыб тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Дэ адыгэм псалъэжь диӏэ пэжӏэ, ди ӏэпхъуамбипщӏымкӏэрэ зыхэвукӏэу, зыхэдукӏэу жыхуиӏэу. ӏэпхъуамбипщӏымкӏэрэ зыхэдукӏэу мис мы жэщ лъапӏэхэр, мис мы зэман лъапӏэхэр къэдгъэсэбэпын хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ, къэдгъэсэбэпын хуей. Псоми хуэмыдэу Дауэ етхьэкӏын жыпӏэмэ мы жэщ лъапӏэр псоми хуэмыдэу тэубэ, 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 тэубэ. Адыгэм дэ псалъэжь диӏэ, къэзыгъэзэжыр Алыхьым ещтэж. Мыр ди уазхэм хыдогъэщ загъуэрэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, адыгэм къэзыгъэзэжыр Алыхьым ещтэж жыхуэтӏар мис мы тэубэ ӏуэхугъэращ нтӏэ. Дэхэм тӏэщӏэкӏа, тщӏэу, дымыщӏу, ину, цӏыкӏуу, мащӏэу, куэду, сщӏэ мыгъуэрэ. Иджыпсту, иджырей зэманым гуэныхь къомылэжьыхыу дунейм утетыныр егъэлеяуэ гугъущ, егъэлеяуэ гугъущ. Мо унэбжэр ӏупхрэ унэм ущӏэкӏамэ, е куабжэр ӏухрэ пщӏантӏэм удэкӏамэ, е лэжьапӏэм унэсыхукӏэрэ, е лэжьапӏэм и деж, Анэм и деж, адэм и деж, быным и деж, щхьэгъусэм и деж, нэхъыжьым и деж, гъунэгъум и деж, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, а дакъикъэу, а дакъикъэу гуэныхь къызэрыдлэжьын защӏэу дызэхэтщ иджырей зэманым. Сэ си гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэикӏ гуэныхь сымылэжьу дунейм сытетын жыпӏэу щыту щытмэ, ар щхьэгъэпцӏэж. Ар щхьэгъэпцӏэж. Аращикӏ, гуэныхь дымылэжьу. дыщымыпсэуфын зы дуней дыкъытенауэ апхуэдэу щытщ. Абы ипкъ иткӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм гъэгъуныгъэ папщӏэкӏэрэ и гущӏэгъум къыбгъэдэкӏыу къыдита мис мы жэщ лъапӏэхэр къэдгъэсэбэпурэ дылъэӏуэн хуей, тэубэ тщӏын хуей. Тӏэщӏэкӏа мыхъумыщӏагъэхэм, длэжьа гуэныхьхэм теухуауэ гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ тэубэ тщӏын хуей. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏакъэ-тӏэ мис апхуэдэу. Къэунэхунщ, къэкӏуэнщ апхуэдэу зы зэманик. Сэ зэикӏ гуэныхь злэжьынкъым жыфӏэу щыту щытмикӏ фыпэлъэщынкъым, жиӏащ абы. Алыхьым жиӏэмэ, сэ зэикӏ гуэныхь къэзмылэжьу Аллаху Тэхьэлам унафэ къысхуищӏа дэтхэнэ зы къалэнрикӏ мычэму згъэзэщӏэнщ жыфӏэу щыту щытмикӏ, ари фхузэфӏэкӏынкъым, жиӏащ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращикӏ, а зэманым дынэмысауэ щыту щытмикӏ, мес, лъэбакъуэ фӏэкӏ къыхуэмына жыхуиӏэм хуэдэу икъукӏэ дынэблэгъауэ щыт си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, апхуэдэм и деж сыт тщӏэнур? Зэрыфхузэфӏэкӏкӏэрэ гуэныхьым пэжыжьэ фыхъунущ, зэрыфхузэфӏэкӏкӏэрэ Алыхь Тэхьэлам къалэн къыфщищӏа къалэнхэр влэжьынущ, влэжь, жиӏэри апхуэдэу диущиящ ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аят ӏэджэ итщ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ хьэдис ӏэджэ щыӏэщ. Тэубэм и деж, гъэгъуныгъэм и деж. Аллаху Тэхьэлам жиӏэр сыт? Гукӏэ, псэкӏэ фыарэзыуэ фыкъызэлъэӏуи къыфхуэзгъэгъунщ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэр сыт? Зы цӏыхур гукӏэ, псэкӏэ илэжьа гуэныхьхэм теухуауэ тэубэ къихьыжу къигъэзэжу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъунщи, зэи гуэныхь имылэжьа хуэдэ хъунщи. Нтӏэ, нэгъуэщӏ Тхьэуэ закъуэм сыт дэ къытхуищӏэфынур? Сыт дэ къытхуищӏэфынур? Нтӏэ, дэ дызэрыпщылӏыр зытщӏэжрэ Тхьэуэ закъуэм дызэрипщылӏыр зытщӏэжрэ тӏэщӏэкӏа мыхъумыщӏагъэхэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам делъэӏун хуей, абы зыхуэдгъэзэн хуей. Дызэрыпщылӏыр, дызэрыцӏыхур, дызэрыгуэныхьлыр, псэ зэрытӏутыр Ди гъащӏэм зэ нэхъ мыхъумикӏ зэ кӏэ зэригъуэтынур зыщыдмыгъэгъупщэу Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, дэ Тхьэуэ закъуэм ди гур хуэдгъазэу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлар хьэзырыпс къытхуигъэгъуну хьэзырыпс си къуэш лъапӏэхэ. Тэубэ гъэгъуныгъэкӏэрэ Тхьэ лъакъуэм девгъэлъэӏу ныжэбэ Тхьэ закъуэм. Нтӏанэ, духьа хуэдывгъэщӏ. Духьа хуэдывгъэщӏ Тхьэуэ закъуэм. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏар аращ. Духьар ибадэтым и купщӏэщ, жиӏа и жылэ, и купщӏэ духьар. Нтӏэ, зыхуэдвгъэгъазэ Тхьэуэ закъуэм. Ди щхьэ щхьа, ди быным щхьа, ди унагъуэм щхьа, ди гъунэгъу, ди ӏыхьлы, ди благъэ, муслъымэну дунейм тетхэм щхьа, ди бегъымбар лъапӏэм щхьа, ди нэхъыжьыфӏхэм щхьа, ди дунейм ехыжахэм щхьа, ди дунейм тетым щхьа, Аллаху Тэхьэлам духьа хуэдывгъэщӏ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, духьар диным, гьибадэтым и купщӏэщ жиӏа, и купщӏэщ жиӏа, и куркупсэщ ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Тхьэмыщкӏэм хуэдэу, факъырэм хуэдэу зыхуэдгъэзэн хуей Тхьэуэ закъуэм духьа щыхуэтщӏым и деж, духьа щыхуэтщӏым и деж. Жытӏагъэ, дунейм и мамырыгъэр фӏэкӏуэда, дунейм мыхъумыщӏагъэ ӏэджэ щыдлэжь дыхъуа, цӏыхур цӏыхуфэм дикӏа, нтӏэ, духьа щӏэтщӏын щхьэусыгъуэ димыӏэу ара? Мы дуней хъурей псом и кӏуэцӏкӏэрэ гузэвэгъуэ дэнэхэм щемыкӏуэкӏрэ? Зауэ жыпӏэн, тхьэмыщкӏагъэ жыпӏэн, ныбэ жыпӏэн, фэ жыпӏэн, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, нтӏэ, гузэвэгъуэ защӏэу дызыхэлъу апхуэдэу зы дуней дытетщи, дызыхуэвгъэлъаӏуэ, Алыхьым жиӏэмэ. Сэ си къуэшым щхьэ, си къуэшыр сэ щхьэкӏэрэ, зымрэ зымрэ щхьэкӏэрэ, мы дунейм муӏмину, муӏминату, муслъымэну тету хъуахэм, цӏыхуу тету хъуахэм щхьэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъу щэджащэм дыщыгугъыурэ Аллаху Тэхьэлам девгъэлъэӏу, си къуэш лъапӏэхэ, духьэ хуэдывгъэщӏ. Дэ Тхьэуэ закъуэм духьэ хуэтщӏу зыхуэдгъазэу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур дэхэм къытлъигъэӏэсынущ, инша Аллах, къытлъигъэӏэсынущ. Аращикӏ. гъэгъуныгъэкӏэ, лъэӏуэнкӏэ, дугьакӏэ ныжэбэрей жэщыр дыутӏыпщынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Адэкӏэ мы жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ длэжьыну щэлэуэт лъапӏэхэр щыӏэщ, зикр лъапӏэхэр щыӏэщ. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, Мухьэммэд Расулуллах, Аллаху акбар, астагъфируллах, субхьаналлах, ла илаха иллаллах, вахьдэху ла шэрикэ ла, субхьаналлахи уэлхьэмдулиллахи уэ ла илаха иллаллах, уаллаху акбар, щэлэуэт лъапӏэхэр, Аллахуммэ сэлли аля сейидина Мухьэммэд, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, зикр ӏэджэ щыӏ, щэлэуат ӏэджэ щыӏэщ, аращикӏ. Мыхэр жыпӏэным икъукӏэ егъэлеяуэ псапэшхуэхэр хиӏэщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ хуэдэу щыт. Зикырхэм и нэхъыфӏ дыдэр ла илаха иллаллахращ жиӏэри апхуэдэу жиӏащ. Аращикӏ Тхьэуэ закъуэм и закъуэныгъэр куэдрэ куэдрэ къыхэдгъэщурэ, къыхэдгъэщурэ зикыр щэлэуат Жыдывгъэӏэ ныжэбэ Тхьэм жиӏэмэ. Нэмэз щыгъэ пӏыгъыу щытмикӏ, уэ езым ӏэпэкӏэ бгъажэу щыту щытмикӏ, сытми ауэ зы цӏыкӏуи умыӏыгъми, уэ езым уи бзэкӏэ сытми жыпӏэ зыпыту тӏэкӏу ущысми, нэмэзлыкъым утесми, нэмэз пщӏыми, нэмэз ужьрамикӏ, тӏэкӏу зыбукъудиями, зыбгъэпсэхуми, мис мы зикыр лъапӏэхэр Тхьэм жиӏэмэ, зэпымыууэ ныжэбэрей жэщыр Мы зикыр лъапӏэхэмкӏэрэ дывгъэщӏэращӏэ Алыхьым жиӏэмэ. Адэкӏэ сыт? Нэмэз, нэмэз. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм нэмэзыр диным и щӏэгъэкъуэнщ жиӏэри къыхигъэща плъагъурэ. Аращикӏ. Нэмэз щӏыхуэ зытелъым уи нэмэз щӏыхуэ упшын хъуну псалъэм щхьэкӏэрэ. Абы къыщинэмыщӏа, псапэ нэмэз зэлӏэужьыгъуэ ӏэджэ щыӏэхэщи, мис ахэм щыщ тӏурытӏурэ, тӏурытӏурэ, тӏурытӏурэ пщӏыуэ епхьэкӏ хъунущ Алыхьым жиӏэмэ, зы цӏыкӏу ягъэ кӏынукъым. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ тӏысыгъуэ пщыкӏутӏ, тӏысыгъуитӏ къэсыхукӏэрэ нэмэз сэлам иту, пщэдджыжь нэмэзым и щӏыкӏэм хуэдэурэ нэмэз ищӏауэ щытауэ тхыдэхэми тхылъхэми къыщыкӏуэу мис апхуэдэу щытыр. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэрэ нэмэз щӏын ӏуэхукӏэри тӏэкӏу дгъэщӏэращӏэмэ, арикӏ лей хъунукъым Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, псоми хуэмыдэу Къурӏэн уеджэныр, Къурӏэн еджэкӏэ зыщӏэхэм. Муслъымэнрэ Къурӏэн еджэкӏэ умыщӏэнрэ тӏэкӏу гъэщӏэгъуэну зэтехуэркъым. Ндэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам дэ цӏыхубэм япэ дыдэ уэхьийу къытхуигъэкӏуар, япэ дыдэ ӏэмыр тхуищӏар Къурӏэн еджэн зэрыхуейращ. Къурӏэн феджэ жиӏа Тхьэуэ закъуэм. Аращи, муслъымэну зыкъэтлъытэжрэ иджыри Къурӏэн еджэкӏэ зэдмыгъэщӏауэ щыту щытмэ, тӏэкӏуи емыкӏу хъууэ къыщӏэкӏын мыгуэныхьу щытмикӏ плъагъурэ, ндэ. Аращи, муслъымэнмэ, Къурӏэн еджэкӏэр тщӏэн хуей Алыхьым жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам и бзэр, Къурӏэныбзэр муслъымэным ӏулъын хуей. Аращи, зыщӏэхэм мис мы жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ зыхузэфӏэкӏым апхуэдэ хьэфиз жыдоӏэри Къурӏэн псо зыщӏэхэри щыӏэщ. Къурӏэн псор щӏэзыджыкӏыфым щӏиджыкӏын. Щӏэзымыджыкӏыфым мо хэчыхьаурэ сурэ лъапӏэхэр щыӏэщ. Бэкъэрэм щыщ, мыдэкӏэ Ясин, мыдэкӏэ Нэбэ сурэр, мыдэкӏэ Мылъку сурэр, мыдэкӏэ Рэхьман жыпӏэн, сэ сщӏэмэ Уакъиа жыпӏэн. Ахуэдизу емыджэфмикӏ, зыри зымыщӏэу муслъымэну зыкъэзылъытэжым, тобэ ярэби, Альхьэмымрэ Къулхуэлэмрэ дощӏэ, пэжӏэ. Дысабийрэ ди нэ къыщыстетхам деж жыхуэтӏэм хуэдэу, ди адэ-анэхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм дагъэщӏауэ сэлэуат цӏыкӏухэр, мыдэкӏэ Ихьлас сурэр, мыдэкӏэ Альхьэмыр ахуэдэхэр тщӏэ хабзэщи, Алыхьым жиӏэмэ, мис ахэр мыс пщӏы хъуну, ахэр къыупщӏ хъунущ, ахэри жыпӏэ хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, псоми хуэмыдэу, псапэ щӏэн ӏуэхур, сэдэкъэ ӏуэхур. Сэдэкъэм ислъам диным и дежкӏэрэ икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ. Икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ. Уеблэмэ аятым и кӏуэцӏкӏэрэ дунейм ехыжа цӏыхур Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущи. Я Рэбби, я Аллахь, щӏэрыщӏу дунейм сыгъэгъэзэжи, лэжьыгъэ дахэ сыгъэлэжьи, абы яужькӏэрэ щӏэрыщӏу си псэ хэх жиӏэнурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ, жи. Аращи, мис а лэжьыгъэ дахэу Къурӏэн лъапӏэм жыхуиӏэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым а лэжьыгъэ дахэу жыхуиӏауэ дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ жыхуиӏэр псапэ щӏэнращ. сэдэкъэ птынращ. ӏэдакъэщӏэкӏи жыдоӏэ дэ абы, адыгэм. ӏэдакъэщӏэкӏ цӏыхум иӏэ мылъкум щыщ, ахъшэми, дыщэми, дыжьынми, ерыскъыми, сытми, цӏыхум иӏэм щыщ, зиӏэмикӏ зимыӏэмикӏ хуишииныр. Дэ динымкӏэрэ дэ мыбы сэдэкъэ жыдоӏэрикӏ мис ахуэдэу жыдоӏэ. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мис мы махуэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мис мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мащӏэ жывмыӏэ, куэд жывмыӏэ, фхузэфӏэкӏым хуэдизкӏэрэ И диным фемыплъ, и лъэпкъым фемыплъ, и фэм фемыплъ, и бзэм фемыплъ, и мэзхьэбым фемыплъ, и дуней тетыкӏэм фемыплъ. Дэхуэхауэ хузэфӏэмыкӏыу къэфлъытэ хэту щытмикӏ, зэрыфхузэфӏэкӏкӏэрэ фыдэӏэпыкъуну, фахуэжумартыну фыхущӏэкъу, абыхэм я ужь фит Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи абыхэм я ужь дивгъэт, инша Аллах, дивгъэт. Зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ. Хэт сыт хузэфӏэкӏыу щыту щытмикӏ. Ди дунейм тетхэм и деж щыщӏэдзауэ ди дунейм ехыжахэм нэсыхукӏэрэ. Ди дунейм ехыжахэм нэсыхукӏэрэ. Ахэрикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ. Ахэрикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ. Дэ дунейм дытетыхукӏэрэ, дэ дунейм дытетыхукӏэрэ, ди дунейм ехыжахэмрэ дэрэ ди зэпыщӏыныгъэр зыпычыркъым, кӏуэдыркъым. Аращи, ахэр зыщыгугъур дэхэращ. Лӏар зыщыгугъур псэуращ. Дэ. Лӏар зыщыгугъур псэуращ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мис а ди дунейм ехыжахэр сщӏэ мыгъуэрэ ди анэшхуэ, ди адэшхуэ, ди адэ, ди анэ, е къуэшу, е шыпхъуу, е гъунэгъуу, е ныбжьэгъуу, е фӏыуэ тлъэгъуауэ. Дунейм ехыжа диӏэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, абыхэм я псэр дгъэгуфӏэну длэжь псапэхэм щыщ, абыхэм я цӏэхэри къитӏуэу, абыхэмикӏ мылъку яхуэдывгъэщӏыр Алыхьым жиӏэмэ. Ерыскъы хъункӏэри мэхъу, ахъшэ хъункӏэри мэхъу, дыщэ хъункӏэ, дыжьын хъункӏэ, мылъку, сщӏэ мыгъуэрэ, псы, Сэдэкъэ джарие жыхуэтӏэ я цӏэкӏэ е лъэмыж ебгъэщӏын, е псынэ ебгъэщӏын, е зы сымаджэщ удэӏэпыкъун, е зы еджакӏуэ удэӏэпыкъун, е зы мэжджыт удэӏэпыкъун, сщӏэ мыгъуэрэ, е зы зеиншэ адэ-анэ зимыӏэж етим öksüz гуэрым удэӏэпыкъун, плъагъурэ, мыхэм псорикӏ егъэлеяуэ псапэшхуэщ. Аращикӏ, мис абыхэм яхуэдлэжь псапэхэм и деж ди дунейм ехыжахэм я цӏэр къитӏуэн, абыхэмикӏ я псэр дгъэгуфӏэн Алыхьым жиӏэмэ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр аращ. Дунейм ехыжа цӏыхур зыхуигъадэр, зэзригъапщэр гъэщӏэгъуэн. Иджыпсту хьэлэмэту къэунэхуауэ щӏэуэ къэунэхуахэр щыӏэщ. Дунейм ехыжам ухуеджэ хъунукъым, дунейм ехыжам хуэпщӏэ хъунукъым, хуэпт хъунукъым, къинэмыщӏа, къинэмыщӏа хьэлэмэт ӏэджэхэр зэхэтх хъуащ. Арщхьэкӏэрэ ди бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр пщӏэрэ? Япэрауэ, лӏар зыщыгугъыр псэуращ. Етӏуанэрауэ, цӏыху лӏар жи, дунейм ехыжар жи, хым, тенджызым, океаным, океанусым хэхуауэ, щӏэмбрыуауэ жьы зымыгъуэт цӏыхум хуэдэщ жи. Илахьи я Рэбби, цӏыхур дунейм щехыжам и деж. Нтӏэ. Дунейм къытенахэм Дунейм ехыжам хуащӏэ сэдэкъэхэр, псапэхэр зэщхьри зригъапщэрикӏ. А псым хэхауэ, хэхуауэ, щӏэмбрыуауэ хитхьэлыхьыр жи, уӏэбэу къыхэпхыжу бгъэбауэм хуэдэщ. Дунейм ехыжам хуэпщӏ сэдэкъэр дунейм ехыжам и цӏэкӏэ абы хуэблэжь псапэхэр ди бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм мыбы иригъэпщащ. Апхуэдизу хьэлэмэтщ. Аращикӏ, ахэр зыщыгугъур дэращ, дэрикӏ мис мы уэхъты лъапӏэхэр къэдгъэсэбэпурэ абыхэм я псэр зэрыдгъэгуфӏэн ӏуэхугъуэхэр длэжьын хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, жумарту ущытыныр. Сэдэкъэр зэпымыу ептыныр, хуэщӏэ зэпыту ущытыныр егъэлеяуэ псапэшхуэщ, егъэлеяуэ псапэшхуэщ. А зыхуей хуэмыза цӏыхум хуэпщӏэн жыхуэпӏэр абы и псапэм и инагъыр пхужыӏэну щытыркъым, пхужыӏэну щытыркъым. Аращи, ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хъыбару къыджиӏэжауэ зы хъыбар къывжесӏэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ, ар зэрылъапӏэм теухуауэ. Ибрэхьим алейхи сэламыр. Ибрэхьим алейхи сэламым Аллаху Тэхьэлам унафэ къыхуищӏащ Каабэр дрищӏеижыну. Каабэр дрищӏеижыну и къуэ Исмаил и гъусэу зы тэлайкӏэ, зы зэманкӏэрэ Каабэр и блынхэр, и блынджабэхэр Аллаху Тэхьэлам зэрыжиӏам хуэдэу дрищӏеижащ. Псори иуха иужькӏэрэ Каабэм плӏанэпэу плӏы иӏэщ. Мис мыхуэдэу плӏанэпэу плӏы иӏэщ. Плӏанэпэ къэсыхукӏэрэ Ибрэхьим алейхи сэламым тӏысыгъуэ мин нэмэз щищӏащ жиӏэ. Тӏысыгъуэ мин нэмэз щищӏащ жиӏэ. Тӏысыгъуэ миныр ищӏа иужькӏэрэ Аллаху Тэхьэлам дугьа хуещӏ, йолъэӏу Аллаху Тэхьэлам. Каабэм и деж, а Бейтуллахьым и деж псапэ блэжьыным и псапэм и инагъыр ди бегъымбар лъапӏэм зэрыжиӏэмкӏэрэ зым минищэ хуэзэу жеӏэри апхуэдэу топсэлъыхьыр икӏи, плъагъурэ? Ибрэхьим бегъымбарым плӏанэпэ къэсыхукӏэрэ мин зырыз нэмэз ищӏри тӏысыгъуэ мин зырыз миниплӏ ищӏа иужькӏэрэ Аллаху Тэхьэлам зыхуегъазэри дугьа хуещӏ. Я Аллаху зи закъуэ! Мис, уи хьэтыркӏэ, уи унафэкӏэ, уи хьурмэкӏэрэ Каабэр сӏэтыжащ, сщӏыжащ, дэсщӏеижащ. Плӏанэпэ къэсыхукӏэрэ мин зырызыххэ нэмэз щыпхуэсщӏащ. Я Аллахьу зи закъуэ! Мы сэ злэжьа псапэм нэхърэ нэхъ псапэжу иджыри сыт щыӏэ? Иджыри сыт щыӏэ? Жеӏэрикӏ, Аллаху Тэхьэлам упщӏэ иретыр. Аллаху Тэхьэлам жэуапу къритар хьэлэмэт, си къуэш лъапӏэхэ, мис хуэщӏэн, джумарту ущытын, жыдоӏэ пэжэ, джумарту ущытын, зыхуей хуэмыза цӏыху, зыхуей хуэбгъэзэн жыдоӏэри дытопсэлъыхь пэжэ, аращикӏ Тхьэуэ закъуэм и жэуапыр фщӏэрэ? Зы цӏыху мэжэщӏалӏэ, зы цӏыху тхьэмыщкӏэ, Зыхуей хуэмыза зы цӏыху ебгъэшхыну ӏулъхьитӏыр ауэ пщӏам нэхъри нэхъ лъапӏэщ, я Ибрэхьим, жиӏэрикӏ жэуап къритыжащ, плъагъурэ, жэуап къритыжащ. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, сыт дымыщӏэми, сыт хуэдэ ӏибадэт дымылэжьу щыту щытмикӏ, ар Къурӏэн деджэмикӏ, ар нэмэз тщӏымикӏ, ар нэщӏ дисмикӏ. Аллаху закъуэм влэжьын хуей жыхуиӏа дэтхэнэ зы ӏибадэтмикӏ, зы къалэнмикӏ псапэшхуэхэр зэриӏэм шэч хэлъыркъым. Ауэ ахэм псорикӏ Алыхь унафэщ. Ауэ сэдэкъэр нэгъуэщӏу зыгуэру зэрыщытыр. Сэдэкъэр. Сэдэкъэр цӏыхум езым и жэрдэмкӏэ, Алыхь унафэ хэмылъу, цӏыхум езым и арэзыныгъэмкӏэрэ и гум и псэм къыбгъэдэкӏыу ищӏэ лэжьыгъэу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ Аллаху Тэхьэлам егъэлеяуэ и гуапэ мэхъур, жи, егъэлеяуэ. Икӏи Къеймэт махуэм и дежикӏ егъэлеяуэ теувапӏэ, лъагапӏэ щӏыпӏэ жэнэтым и деж щарегъэлъагъу, жеӏэрикӏ, мис апхуэдэ къыщокӏуэ си къуэш лъапӏэхэ. Аращи, тхьэмыщкӏэ зимыӏэ лъэпкъ щыӏэкъым. Тхьэмыщкӏэ зыдэмыс къуажэ, жылэ, хьэблэ куэд щыӏэкъым. Аращикӏ, мис а тхьэмыщкӏэхэр къэтлъыхъуэрэ абыхэм зыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэм теухуауэ задыщӏэдгъакъуэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, Аллаху Тэхьэлар къызэрыдэгуэпэкӏынум зы цӏыкӏу шэч къытедвмыгъалъхьэ, Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи жиӏэкъэ мис мыхуэдэу Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым зы цӏыху дэхуэхарэ абы удэӏэпыкъуу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам къыщинэмыщӏа къыбдэӏэпыкъуфын зыри щыщымыӏэ Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлар къыбдэӏэпыкъужынщ, жиӏэрикӏ. Мис апхуэдэу жиӏа. Аращикӏ мыхэри зыщыдывмыгъэгъупщэ, инша Аллах. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, мы жэщ лъапӏэхэм и дахагъэр, и фӏыгъэр нэху щыхуи къыпхуэӏуэтэну. Арщхьэкӏэрэ, дэ ныщхьэбэ Алыхьым жиӏэмэ, мо псалъащхьэурэ и щхьэфэм диӏэбауэ апхуэдэу щытщи, щхьэусыгъуэ тщӏырэ къэдгъэсэбэпрэ мы жэщ лъапӏэр зэрыхъум хуэдэу, зэрыхуэфащэм хуэдэу етхьэкӏыу щыту щытмэ, Къемэт махуэм и дежикӏ абы щыгуфӏыкӏыжынур шэч хэмылъу аргуэру дэхэращ, аргуэру дэхэращ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ, си духьамрэ си хъуэхъумрэ фызэрыхезгъэубыдэм, нэмэз уахътитхум и дежикӏ и нэхъ мащӏэу. Икӏи мис мы уахъты жэщ лъапӏэхэмикӏ, псоми хуэмыдэу мис мы ныжэбэрей жэщ лъапӏэмикӏ си дугьахэмрэ си хъуэхъухэмрэ фызэрыхезгъэубыдэным шэч къытевмыхьэ, Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи Дугьарэ хъуэхъурэ хэт хуэмыныкъуэр? Абы псори дыхуэныкъуэщи, сэрикӏ Алыхьым жиӏэмэ, фи дугьахэмрэ фи хъуэхъухэмкӏэрэ сыфщогугъур, инша Аллах. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, си уазым, си уэршэрым кӏэ естыну сыхуейщ. Езмыткӏи щӏэикӏ Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Мис мы дуней хъурейм щекӏуэкӏ мыхъумыщӏа зауэ-банэхэр дэ тхуэгъэувыӏэкъым, я Рэбби, я Аллахьу зи закъуэ. Уэ тхуэбгъэувыӏэну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ. Тхьэуэ закъуэм солъэӏур хуэфэщэну дунейм дытетыну. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэну ӏуммэ дыхуэхъуну, дыкъызыхэкӏа лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху дыхъуну, ди гъунэгъухэм хуэфэщэн гъунэгъу, ди ӏыхьлы-благъэхэм хуэфэщэн ӏыхьлы-благъэ, ди къуэш ди шыпхъухэм хуэфэщэн къуэш дэлъху шыпхъу, ди бынхэм хуэфэщэн адэ-анэ, ди адэ-анэхэм хуэфэщэн бын Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Дунейм емыхыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Аращикӏ, ди дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам мы жэщ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ гущӏэгъу къахуищӏыну, ахърэт нэхур къаритыну, мы дунеягъэкӏэрэ къимыгъэхъуэпсэну Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Я мащэр нур Алыхьым ищӏ. Гуэныхь яӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам къахуигъэгъу. Мы жэщ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ гьэзаб ящхьэщылъу щытмэ, ди дунейм ехыжахэм я гьэзабыр Аллаху Тэхьэлам ящхьэщихыну долъэӏур. Ящхьэщихыну долъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ, ди нэхъыжьыфӏхэм, ди адэ-анэхэм дэ фӏыуэ далъэгъуа, я Аллахьу зи закъуэ, уэрикӏ ди адэ-анэхэр фӏыуэ лъагъу. Я Аллахьу зи закъуэ, ди адэ-анэхэр дэ гугъу къыддехьащ. Дыщыжеям жеяхэкъым, дыщыхуэныкъуам мэжэлӏахэщ. Дыщысымэджам къыддэсымэджахэщ. Я Аллахьу зи закъуэ, ди адэ-анэхэм Гьэзабу гукъеуэу ящхьэщылъыр ящхьэщыпхыну сынолъэӏур, я Рэбби, я Аллах. Илахи я Рэбби, ди адэ-анэхэм гущӏэгъу къытхуащӏурэ даӏыгъа, гущӏэгъу къытхуащӏурэ дыкъаӏэта. Я Аллахьу зи закъуэ, уэр нэхърэ нэхъ гущӏэгъулы, гущӏэгъу щэджащэ зиӏэ дэ тцӏыхукъымикӏ. Дэ гущӏэгъу къытхуэзыщӏа ди адэ-анэм уи гущӏэгъумкӏэ къабгъэдыхьэ, я Аллахьу зи закъуэ. Дунейм ехыжахэу щыту щытмэ, ахърэт нэху къет. Зи адэ-анэ ди дунейм къытенахэр щыӏэу щыту щытмикӏ, я Рэбби, ӏиман быдэ яӏэу, фӏэщхъуныгъэ быдэ яӏэу, ислъамыр ягъэзащӏэу, ихьсаныр ябгъэдэлъу, хъейрыр, берэкэтыр, гуфӏэгъуэр, дахагъэр, узыншагъэр, мамырыгъэр ябгъэдэлъу, Куэдрэ, куэдрэ иджыри тщхьэщытыну насып яхуэщӏ, я Аллахьу зи закъуэ. Илахи, я Рэбби, ди адэхэм, ди анэхэм, ди ӏыхьлы, ди благъэ, ди къуэш, ди шыпхъухэм, тцӏыхуауэ ди ныбжьэгъуу, ди гъунэгъухэм хэт щымытауэ щытмикӏ, дунейм ехыжауэ хъуам ахърэт нэху къет, мы дунеягъэкӏэ къомыгъэхъуапсэ. Дунейм къытенахэмикӏ, я Рэбби, ди цӏыхуагъыр тфӏэмыкӏуэду, ди муслъымэнагъыр тфӏэмыкӏуэду, ди адыгагъэр тфӏэмыкӏуэду, дымамыру, хъугъуэфӏыгъуэр ди бэу, ди берычэту, мыхъумыщӏагъэхэм дыщыпхъумэу, уэгум къехыну, щӏылъэм къытекӏыну, хым къыхэкӏыну, бгыхэм къехыну гьэзабхэм, щӏым, мафӏэм, жьым къыпкърыкӏыну гьэзабхэм, мыхъумыщӏагъэхэм дыщыпхъумэу, я Аллахьу зи закъуэ, ди дунейм дытетыну насып тхуэпщӏыну дынолъэӏур, я Рэбби, я Аллах. Уэ ди Тхьэ закъуэу, къытхуэна ди гъащӏэр Блэкӏа ди гъащӏэм нэхърэ нэхъ дахэ тхуэщӏ, нэхъыфӏ тхуэщӏ. Я Рэбби, я Аллах, дызытет ди дунейр блэкӏа зэманым щыӏа дунейм нэхърэ нэхъ мамыр, нэхъ берычэт тхуэпщӏыну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ. Я Рэбби, я Аллах, дэ тхуэчэм псомкӏэрикӏ ди бзэм къиӏуатэу тхужыӏэкъым. Тхужымыӏэу ди гум илъ, ди бзэм телъ, ди гупсысэм хэлъ дэтхэнэ зырикӏ къытхузыпыщэну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ. Илахи, я Рэбби, уэ ди Тхьэ закъуэ, мылӏэжын зырикӏ дыщыӏэркъым. Аращикӏ, игъуэ нэсрэ Уи пащхьэ дихьэжыну ди псэ щыхэкӏынум и дежикӏ, ӏиманыр ди бзэм къиӏуэтэжу, Аллаху Тэхьэла уэ уи закъуэныгъэм щыхьэт дытехъуэу, ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм и бегъымбарыгъэм щыхьэт дытехъуэу, яужь дыдэ ди бзэр дыщылӏэжынум и деж ди псэр тӏыпхыну абыкӏи дынолъэӏур, я Рэбби, я Аллах. Уэ ди Тхьэ закъуэ, уи пащхьэм дихьэжа иужькӏэрэ Къемэт махуэм и деж, уэр фӏэкӏ зырикӏ дэӏэпыкъуныгъэ ӏуэхукӏэрэ щыдимыӏам и дежикӏ, уи гущӏэгъумкӏэрэ дыпщыгугъынущ, уи гущӏэгъумкӏэрэ дыпщогугъри, я Рэбби, я Аллах, икӏи дызыдытет мы ди дунеймкӏэрэ, икӏи дыпэщылъ дызыхуэкӏуэжыну ахърэтымкӏэрэ уи гущӏэгъушхуэр къытлъэгъэӏэс, я Аллахьу зи закъуэ. Уэ ди Тхьэ закъуэ, дэ псэукӏи, лэжьыкӏи, жыӏэкӏи, лъэӏуэкӏи тщӏэркъым, апхуэдизу дытхьэмыщкӏэщи. Уэ щхьэкӏэрэ жытӏахэр мащӏэу щытми куэд щыщӏ. Ди тхьэмыщкӏагъэм къыбгъэдэкӏыу мы къыпхуэтӏэта мы ди ӏэхэр къомыгъэгъэзэж, я Рэбби, я Аллах. Уэ ди Тхьэ закъуэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр уэ зыкъыпхуигъазэу сыт хуэдэ лъэӏукӏэ къомылъэӏуамикӏ, сыт хуэдэ гъэгъуныгъэкӏэрэ къомылъэӏуауэ щыту щытмикӏ, сыт хуэдэ дугьакӏэ къомылъэӏуауэ щыту щытмикӏ, я Рэбби, я Аллах, дэрикӏ уэ мис а уи бегъымбар дыщэр къызэролъэӏуамкӏэрэ зыкъыпхудогъазэ дынолъэӏури, уэ ди Тхьэ закъуэ, тхуэмыфащэмикӏ ди гуэныхьхэр къытхуэгъэгъу. Ара си къуэш лъапӏэхэ, Тхьэуэ закъуэм хъейркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ иджыри зэман дахэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэхуэзэжын Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Псори дыцӏыхущ. Дахуэдэу щымытмикӏ, зыгуэрэ. тӏэщӏэкӏынкӏэри мэхъу, тхуэмыфащэу зытщӏынкӏэри мэхъу, тхуэмыфащэ зыгуэрэ къытӏэщӏэкӏынкӏэри жытӏэнкӏэри мэхъурикӏ. Зыгуэрэкӏэ апхуэдэ зыгуэрэм гу лъыфтауэ щыту щытмикӏ, къыдэдаӏуэ фэ жьыщхьэ махуэхэм, си къуэшхэм, си шыпхъухэм, си нэхъыщӏэхэм къысхуэвгъэгъуну а лъэныкъуэмкӏэри сыныволъэӏур. Аращи, сэлам гуапэ фызохыжхэ, жэщыфӏ Аллаху Тэхьэлам къывитхэ. Сэламу алейкум.